Khumulungni Kherangbar Hospital lo TWF ni wngwi tini Kirbikram Kisumani koni achaima salno palai tini misti rok oro baglaijak TWF tini wngwi president manjaka Monihar Debbarma tai convener bongni leader rok kwbangma oro manjaka Pabitra Bokti Jamatia khobui Gita Debbarma khobui tai oro Kherangbar Hospital ni PU Dr. Partho soho khobui tai Dr. Roti Ranjan khobui tai Komal Kolai soho khobui tai CD Rupini song bebak no khobjagui oro TWF ni wngwi achaima salno twi no obo haikhe misti bokjak Kherangbar Hospital lo oro rugi rok kwbangma tongnai bongno o achaimani wngwi no kaisa mokomo hai hwnjago obo haikhe kaisa bini achaimani salno palaimani twi no kaisa misti rok baglai jakha borok tabukno puila obo hai misti rok baglaimung phainai bisi rogo teibo kaham khe misti rok bagnai teibo program kotor khainai hinui bo sai khwnaraka TWF ni president Monihar Debbarma norok nainai choyawi TRN TV ni bisingtwi kwbangma thai rok no obo hai rok norok manpili nukmani TRN TV ni bisingtwi naitongdi data subscriber khaya tongnai rok tabukbo tongkhe norok kitsa subscriber khaijakdi tai share khaidi tai bell icon ro jadi norok naimani video khumulung amchai bai kwbangma thai rokni bising basang rokni news rok no naimani khe TRN TV ni bisingtwi naimani norok nainai lukurok kwbangma choyawi naitongdi like didi tai share khaidi tai bell icon ro di subscriber khaidi nainai TWF ni president Monihar Debbarma tamo kok saka tamo kwchar kha lukurokno bini kuktwi norok sai manai bahai khe misti rok bakjakha tamni twi bakjakha aborok sai mano Kherangbar Hospital o nainai lukurok bahai khe bakjagui tong misti rok salo tamni twi o misti rok norok tini baglaikha TWF ni twi Alakan hamba ini nih pesanggo sentini orang tonggo sini advisory chairperson sini orang bilang ke baik Pabitra Bokti Jamatia kayak sini orang buku tonggo ini saya mana orang sini tahu TWF Central Committee Khazagya Kuba itu one man President sini Songjaka ang si President sini orang joto TWF ni kesam adon juk sokno sini buku Budolok Smith Debbarma buku Gita Debbarma buku bukato advisory committee ni noksa adon juk sini buku Gotomira sini buku Kedina Rani Debbarma sung orang Paileman hingga ini sini Withanai Chini Sorgio Maharaj Kirin Bikram Kishore Maniko Bahadur Chini Tabuk ni Bubagra Proses Kishore Maniko ni Babu Bini tini achaimani sal 90 বছর angka 1933 সালো achayo bini o salno rugino जों oro Kherangbar Hospital kaisa chini program na reglaisiban hone जों salayo जों oro chini patient rokno rugi rokno जों follow mister rok baglainai hone जों baglainai se nikai जों sikangbaria asal program motor kaimalia kaisa जों salayo जों kaisa program kaga जों wansugo khali rok nangkai chini TWF Central Committee rok nangongnai aprongka जों every block every district जों o salno palainani bagai जों jotono salainai निर्देश दिनै जों Central Committee TWF tai advisory committee जों joto block district no जों khali rogo tai wisa जों 13 तारिख December haike hangkai chini Bubagra Kirin Bikram Kishore Manikoni Bateno achaima salno palaina bagi ang tini no message dikha joto khaw muitu dongbai khali o जों joto blogo joto district o kaham kai palainani ani TWF bukso karon chini जों saimano chini Bubagra जों dabu buslana asuk ke mani dong kai bono bini bu phano bojong asuk no borom dina nango bo tabu ko chini khawa tong ka thang no noi जों wan subai bosung bai tong tabu ko no wan subai जों bini asaiman salno tai bini kriman salno bo जों palai lai jotono no kobok jau belai nong TWF ni tini simi oro simi da ma ke misti da baza ko ni thai ro ko bagja ma ro ka ba he ro
Tini hingga जों sini tidak boleh mengasih central committee ro जों orang sini like a program जों tak like klaim alia sudah orang sini no tai agami membus kami bisi ro kan kacang tu ke blok ke distrik ke sini des sini klaim